Usuario di 24ora.com, nos ta den ambiente Kaya Paden. Konta ki ambiente? Konta nos, konta nos. Well, ata nos ki kla, nos ta den, bon, praktikamente e luna di Kaya Paden. 21 djesun ta e fecha nobo di Kaya Paden. Kontami, mi sto mirando ki ambiente, tur hende tin nan kostium, boso praktikamente kla awe. Nos ta kla, la, bo ta wak, nos por bai awe nochi mes, pero jammer genoeg, e ta aki tres siman. Mi kier informa tur hende ku a kumpra ticket, sei eigenlijk awe nos a invita boso bin serka nos. Mañan djasabra ta e dia di pick up shirt den kaya di Setar Cerro Blanco, Cerro Blanco 233. Tur hende ku tin ticket, mañan ta e dia pa nan por kuminsa buska nan shirt i kuminsa drecha bai. Kon e bia aki boso ta konosí pa e dekorashon monstruoso ku boso ta bin kuné? Kon e aña aki tin sorpresa? Tur aña ta otro kos. Ala, abo sa, bo tabata te aña pasá, boso a kubri full e evento. E aña aki e ta bai ta nice. Mi por djis bisa bo ku en bes di un dia nos mester a hür 2 dia di Convention Center, paso loke ta bai pasa ei den nunka ever ta tin un setup asina ei den Renaissance. Nos tin mas hende ku ta bai konta nos kon e ambiente ta, huradonan, pa tende ku Juni ta bai ta esun ku ta bai zòrg pa esun ku ta bin mas nètjes bistí. Tambe nos kier a gradisí nos sponsornan di evento aki ku ta Balashi, Bright Bakery i nos tin tambe Party Express tambe lo ta e aña aki full ku nos bek pa tur ku kier customize nan shirt, kòrta, kose, dekorá, elastik, tur tur esaki ta pasa serka nos aki na Cerro Blanco 233. Dus tur hende por bin mañan ku nan shirt, tur ku tin nan shirt kaba, mañan nos ta ei di 10 or te 4 or. Kumpra bo shirt, kumpra bo ticket, customize i prepará pa dia 21 di novèmber. Esaki ta e di 5 aña di Kaya Paden. Kaya Paden a kuminsá temporada di COVID, dus esaki ta e fiesta mahestuoso unda tur e gruponan eigenlijk ta bin huntu i selebrá karnaval paden. Den Renaissance Convention Center, portanan ta habri 8 or, dus tin poko tickets ainda. Esunnan ku ainda ke join, please pasa e weekend ki boso por paga boso ticket, haya boso shirt di biaha, kuminsá dekorá pa asina krea ambiente di karnaval awo den novèmber kaba. Esaki ta start-up di karnaval pasobra Kaya Paden ta Kaya Paden, ruman. Ta ambiente, juffrouw, kontami kon e ambiente di Kaya Paden mes mes ta. E ambiente di Kaya Paden ta hot hot. Kuminsá for di ora mi muda bin bek Aruba, mi ta bayendo, dus e ta algun fiesta ku bo no por faya. Asta si bo pensa bo sa, ah no, mi no ta bai, bai. Pasobra bo ta end up ta bai tòg, anto ata bo ta kore buska stenchi pa dekorá, hasi kos leuk i bo mes ta bai tin hurado i e hurado semper ta gana. Dus esaki ku e ta papia di dje, dus wak bo bin all out di biaha. I un persona ku sigur men tur hende konosé, Juni, e bia aki el a disidí ku e no ta partisipá, e ta bai ten hurado pasobra el a kansa di gana. Asina mes, e aña aki mi ta hurado, dus wak boso bin bon, kòrda, mi tin 4 aña ta gana kaba, dus watch it. Omesa, Melody, kontami kiko mas ta bai tin? Well, e anochi aki, manera tur hende sa, nos ta bai tin e gainan di Youth Extreme, ku tur aña a sa di bolter e lugá na di komienso te fin. E energy ku nan ta inject den nos fiesta ta awesome. Nos tin Groove Master, tur esaki ta posibel dor ku e fecha ta wòrdu kambiá. Normal ora bo ta den temporada di karnaval tur e bandanan ta super drùk. E aña aki ku nos ta novèmber nos tin Groove Master tambe ku por fin a join nos fiesta. Nos tin nos house band Tsunami ku tur ku ta bin pa soka, ku ta bin pa karnaval sa kiko nan ta bai haña den e fiesta aki dia 21. Nos tin tambe Mandela Links ku ta biniendo ku e tin un kantika takeover di 2025, awesome, e kantika ta bati riba repeat den mi outo. I mi ta sigur sigur ku e ta bai sa di lanta tur hende ku su kantikanan e anochi aki. Nos tin di Kòrsou, Chris Trek ta biniendo komo MC, huntu ku Tarek i Tyson pa zòrg pa no tin ni un momento di kietut den e fiesta aki, di komienso te fin ta bai ta bòm tras bòm. I e gainan di Tsunami no ta keda atras. Nunka! No semper t'ei! 21 di novèmber, Renaissance Convention Center, Kaya Paden. 5 edishon Tsunami t'ei. Barimo! Yes sir! Wou bo tin bo karchi? No fay'é! Bo invitashon. Nos ta invitá tur hende. Nos no tin muchu karchi mas. E anunsio aki mas bien ta pa bin buska bo shirt. Cuminsa prepara bo mes. Bo ta wak tur shirt ta all out. Un mas great ke otro. Tur hende ta shine den e fiesta aki. Dus, si tin shen ho shen karchi ainda ta hopi. Mi ta kalkula ku ta esei tin i mi ta sigur mañan ora di parti t-shirt tur ta bai. Dus mi ta kere pa djaranson awo ora nos kuminsa bende nos fakkel optocht mi ta kalkula ku ya nos ta announce un sold out pa Kaya Paden. Bon Aruba esaki ta e ambiente di Kaya Paden! Nos ta topa te otro biaha.